Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн лӕггад кӕны регионалон оператор «Эра». Фыццӕгӕм майы фӕстӕмӕ ма йӕ бӕрны бакодта горӕты промышленнон район. Куыстуат кӕд ӕнтыстджынӕй архайы, уӕддӕр цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ййафы. Цавӕртӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Зортовы номыл уынджы хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн контейнер сӕрмагонд службӕйы кусджытӕ боны дӕргъы сыгъдӕг кӕнынц цалдӕр хатты. Пайда дзы кӕнынц сӕрмагонд службӕимӕ бадзырд цы хӕдзӕрттӕ бафыстой, уыдоны цӕрджытӕ. Контейнер наполняется в первую очередь. Контейнертӕ бронӕй айдзаг кӕнынц, сӕрмагондӕй сӕ брон хӕдтулгӕтыл ардӕм чи рбаласы, уыимӕ ма дуканиты, сыхаг куыстуӕтты ӕмӕ хӕрӕндӕтты кусджытӕ. Изӕры контейнертӕ вӕййынц дзаг. Афтӕмӕй та бадзырд цы цӕрджытимӕ бафыстам, уыдон сӕ брон цы фӕкӕной, уый нал вӕййы. Ацы уавӕры фӕдыл ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Регионалон оператор «Эра» фыццӕгӕм майӕ фӕстӕмӕ райдыдта лӕггад кӕнын горӕты промышленнон районӕн. Ласынц хъӕбӕрхауӕццӕгтӕ. Куыстуат сӕмбӕлд цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ, ныртӕккӕ архайынц сӕ аиуварс кӕныныл. Хотя вывозился этот контейнер. Контейнер-иу аластой ӕхсӕвы 12 сахатыл. Сахаты ӕмгъуыдмӕ та-иу ногӕй байдзаг. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис ӕмӕ лӕггӕдты тыххӕй фидын кӕй нӕ фӕнды, уыдоны хыгъд скӕнӕм, стӕй сӕ арвитӕм прокуратурӕмӕ. Уыдон дарддӕр семӕ кусынц. Иннӕ къуылымпыдзинад та ма нысангонд бынӕттӕ контейнертӕй цух кӕй ӕййафынц, уый. Сӕрмагонд техникӕйы бахъӕуы фӕндагыл ӕрлӕууын, цъӕхфӕлыстӕй бахизӕн кӕй нӕ вӕййы, уый тыххӕй. Ӕмӕ кусджыты бахъӕуы бырон машинӕмӕ къухӕй ӕвгӕнын. Уыимӕ ма лӕггӕдтӕ ӕххӕстгӕнӕг куыстуат сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй бырондӕттӕ хъӕбӕр арӕзтадон хауӕццӕгтӕй ма дзаг кӕной. Еще, конечно, пользуясь случаем, Фӕнды мӕ адӕммӕ фӕсидын, ацы горӕты цӕрынц нӕ сывӕллӕттӕ, уыдоны цот. Мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм экологийы уавӕрыл, уый фыццаджыдӕр. Бырондӕттӕм та хъуамӕ арӕзтадон бырон ма хӕссой, контейнертӕ заууатмӕ ӕрцӕуынц. Республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр хъӕуы бадзырд бафыссын регионалон операторимӕ. Ныртӕккӕ тарифмӕ гӕсгӕ иумӕйӕн адӕймаг фиды 54 сомы ӕмӕ 94 капеччы. Районы центрты ӕмӕ хъӕуты та 44 сомы 95 капеччы, стӕй 37 сомы ӕмӕ 46 капеччы. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.